الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Wahdaniyah. Artinya, Allah itu bersifat dengan esa. Allah kita yakini Tuhan yang kita sembah dan bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Nah, di antara kesempurnaan Allah, Allah itu adalah satu. Satu, esa. Esa zatnya Allah. Zat Allah itu kada dua, seikung aja. Nang jadi Tuhan, nang disembah dengan sebenarnya hanya satu. Urangnya itu kada dua. Dan esa sifatnya. Seluruh sifat Allah itu ada hanya lawan Allah Ta'ala. Berapa buting sifat-sifat kesempurnaan Allah itu adanya lawan Allah sahaja. Kadada yang lain dari Allah bersifat nang kaya sifat-sifat Allah. Dan lagi esa fi'ilnya. Artinya satu perbuatan itu dari inya sahaja. Artinya memberi bekas dan menjadikan itu hanya dari inya, kada dari siapa-siapa. Jadi, perbuatan Allah sahajalah yang memberi bekas. Lain dari perbuatan Allah kada memberi bekas. Jadi, maksud esa perbuatannya, Allah aja nang kuasa menjadiakan. Lain daripada Allah itu kada bisa kuasa menjadiakan. La haula wala quwwata. Hasilnya, kita yakini seyakin-yakinnya bahwa nang jadi Tuhan itu seikung aja. Baisi segala sifat kesempurnaan, itu pun hanya ampun Tuhan jua. Kadada nang lain baisi kaya itu. Dan esa perbuatannya, inya haja nang kawa menjadikan yang tiada menjadi ada, dan menjadikan yang ada menjadi tiada. Kadada yang lain daripada inya kawa begawi kaya itu, kawa berbuat kaya itu. Inya aja nang kawa berbuat kaya itu. Lalu kita setelah meyakini Tuhan tadi satu, maka mustahil berbilang, mustahil kada satu. Kada satu tu bisa dua, bisa tiga, bisa empat. Dua ja mustahil, apalagi tiga. Mustahil berbilang zatnya. Mustahil nang jadi Tuhan tu dua, mustahil. Kada mungkin. Dan lagi atau sifatnya. Mustahil ada urang baisi sifat nang kaya sifatnya Allah. Mustahil berbilang-bilang. Di kayah Allah ada kudrat, di nang lain ada jua kudrat nang kaya apa Allah baisi. Nah, dua ngarannya kudrat. Mustahil. Dan atau fi'ilnya berbilang-bilang. Ada urang lain kawa baolah nang kaya Allah, itu pun mustahil. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul huwallahu ahad." Artinya, katakan olehmu, ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang Esa. Supaya mantap dan bertambah-tambah iman kepada keesaan Allah, maka patut dan seyogianya bagi mukmin, orang yang sudah beriman kepada Allah, mu'taqid, yang meyakini esanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ia melihat dan suka memandang dan suka memperhatikan fi'ilnya Allah, suka menonton akan gawian Allah. Jadi nang kita lihat ini nang taparak lawan kita. Napa nang taparak nang kita lihat? Iya, ulahan sidin. Adapun sifat sidin kita kada melihat. Apalagi zat sidin balum melihat lagi. Kena dibukaakan di surga. Urang nang bauntung, nang masuk surga, lalu diberi kelebihan, yaitu dibukaakan malihat Allah di surga. Dan nikmat melihat Allah di dalam surga itu adalah nikmat paling besar di antara seluruh nikmat Allah. Nah, lalu supaya kita itu dibari melihat Allah kena di dalam surga, kita di sini suka jua melihat Allah, menonton Allah. Lalu batasan yang ada di dunia ini, kita diberi kesempatan melihati ni ulahan siapa. Nah, ni gawian siapa? Bila kita katuju melihati lawan menikmati, kena upahnya kita bila masuk surga dilihatakan urangnya. Nah, itu. Lalu terdoronglah hati kita untuk baamal, bausaha, memfokusakan ingatan, menyukai, oh, ini gawian sidin, oh, ini kekuasaan sidin, oh, ini kebaikan sidin. Selalu katuju dan suka menonton, memandang, dan menyebut-nyebut di dalam hati, ini kebaikan pian, ini kebaikan pian, ini kebaikan pian. Nah, lalu supaya kita itu tebiasa memandang kebaikan-kebaikan sidin, perbuatan sidin, gawian sidin. Nah, kita jaga mata ini jangan melihati nang haram. Karena kada boleh waktu melihat tempaha acil nih. Oh, jar kita. Kebaikan Allah. Kebaikan Allah. Allahu Akbar. Tapi nitu kajung. Kada boleh. Nah, jadi supaya ini nah kawa kita memantap-mantapkan di dalam hati, jangan tapi keluar rumah kecuali penting. Karena mata ni bisa sangkut. Nah, ini nang berbahaya. Jaka sambil lewat aja kada sangkut, kada papa. Ini bisa sangkut. Talihati paha acil itu kan kada papa dulu. Talihati. Imbah itu berandam. Nah, berandamnya nini nang berbahaya. Jaka talihati langsung bejauh, bepijim kah, bebalik kah, kada masalah. Ini imbah talihati lalu berandam. Allahu Akbar. Subhanallah. Sambil mengocok. Nah, itu. Lalu di kamar atau di satu tempat yang aman daripada dosa. Memandang, menonton, melihat. Apa gerang nang jadi mata ni dibuka handak menonton? Apa gerang nang ditonton? Kebaikan Allah, anugerah Allah, hah? Perbuatan Allah. Nah, kenapa jadi behimat gerang? Menjaga, menyukai, menonton lawan perbuatan Allah, anugerah dan kebaikan Allah ni kenapa gerang? Unda handak melihat Allahnya kena di akhirat. Amun unda di sini nah kada tapi memperhatiakan, mun di akhirat kena kada dapat unda melihat lawan Allahnya. Masuk ai misalnya ke dalam surga, tapi kada betamu tuan rumahnya. Apa gunanya beelang? Masuk ke rumah, hah? Duduk di kursi. Urang nang ampun rumahnya kada menemui, kada baarti. Jadi masuk ke dalam rumah, duduk di kursi, urangnya mau menemui, itu larang pada untuk-untuk. Itu larang pada bingka. Itu larang pada nasi nang dihidangakan sidin. Sidin menemui, karena tujuan kita masuk ke surga handak melihat sidin. Nah, beelang jadi masuk ke dalam rumah handak menemui tuan rumah. Biar makanannya nasi samin, iwaknya kambing, buah-buahan menyeraput, urangnya kada keluar, baapa jua beelang. Lalu nikmat paling besar adalah bukan makanannya itu, bukan minumannya itu. Nikmat paling besar batamu, malihat. Lalu kaya apa yu supaya di surga kena betamu melihat lawan Allah Ta'ala nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis nih? Kaya apa jalannya? Di sini dulu ada usahanya, ada amalannya. Napa amalannya? Katuju menonton, melihat, menjanaki pelem kisah tentang perbuatan Allah, kehebatan Allah, kasih sayang Allah, katuju. Jadi manakala seseorang telah katuju melihati pelemnya, kena lawan artisnya tu tetamu aja, pinandu aja. Amunnya lawan pelemnya kada suah melihat, apalagi kada katuju, kayapa handak katamu lawan artisnya? Nah, jadi apalagi nang anum-anuman, Duduk di rumah atau santai, mun kada penting kada usah ka padang-padang dosa. Kena kada kawa balilihat Tuhan, pagat dan kada bulih. Jangan, kita sayang umur, napas dan hinak, agar supaya digunaakan sagan, ya, suka-suka menikmati pelem. Pelem apa gerang? Pelem kisah Allah Ta'ala rami banar. Apa gerang kisahnya? Oh, Allah Ta'ala tu nyawa baikan banar. Perbuatan Allah, ulahan Allah tu isinya kebaikan. Baik banar Allah Ta'ala tu sekalinya. Kenapa jadi nyawa tahu? Au, unda melihat kebaikan sidin tu. Jadi katuju malihati, lalu tejanaki. Kadang-kadang karena kada katuju, telihati, tapi kada teperhatiakan, inya kada katuju. Ada ai melihati, tapi kada teperhatiakan. Jadi katuju, supaya katuju, nah, kena kan handak masuk surga, kada beguna masuk surga amunnya kada betamu ampunnya, kada rami. Nah, lalu tepancing, tedorong. Apalagi masa sudah kada kawa jua lagi bepikir mencari dunia nih. Umur sudah 150 tahun. Tuha banar jua sudah, membeca kada kawa jua lagi, meojek mata kabur kada kawa jua lagi, behuma kada tapi kuat jua lagi. Nah, baik di rumah, baapa di rumah? Hati ini melihati dan menikmati sebuah pelem, mengatujui apa nang ditonton gerang, kebaikan, kasih sayang, perbuatan, anugerah, nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa Banjarnya, imbahnya melihat tawing, oh, ini kebaikan pian. Melihat sejadah, oh, ini kebaikan pian. Imbah tu melihat awak pulang, oh, ini kebaikan pian. Melihat pulang, anu, apa, benda-benda nang kita ada di rumah, oh, ini kebaikan pian. Berarti ini bertaan ni pian ni baik banar lawan ulun, baik banar. Tu sama melihati modelnya, sama melihati dan mencengangi Allahnya. Kenapa? Karena nang dilihat ini gawian sidin, kebaikan sidin. Melihat nang kaya menonton. Kenapa jadi di sini melihat kebaikan sidin? Nah, kita ini urang yang tidak diberi kesempatan oleh Allah di sini melihat zat Allah. Bahkan Nabi Musa tidak diberi oleh Allah kesempatan melihat zat Allah di dalam ini dunia. Hanya seorang yang sangat mulia diberi kesempatan oleh Allah melihat zatnya, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Itu hebatnya Rasulullah. Di dunia ini sidin sudah melihat zat Allah yang mukhalafah. Ada kita di sini tidak ada kesempatan untuk melihat zat Allah itu. Nah, batasnya kita melihati anugerah, melihati kebaikan, melihati kasih sayang. Jadi itu ai nang diitihi. Allah tu baikan banar. Allah tu lete, oh, maulahakan nang ini pulang, no, maulahakan nang ini pulang, no, maulahakan nang ini pulang. Habis nang ini, balum tuntung nang ini, maulahakan nang ini pulang. Jadi modelnya baik banar Allah Ta'ala tu lawan sikap melayani kita tu laju, kada galai. Akhirnya muntung kita ini tiada lain selain alhamdulillah. Kadada lagi tapikir handak minta dipuji. Kadada lagi tapikir handak minta disanjung. Karena muntung kita alhamdulillah. Berarti nang patut dipuji ni pian. Berarti nang patut disanjung ni pian. Kenapa? Ya karena pian baikan banar, melayani banar, bagus banar. Apalagi perbuatan dan ulahan pian ini aneh-aneh, aneh-aneh, ajaib-ajaib. Langit kada sing tihangan, sampai wahini kada suah runtuh. Aneh. Pian pulang, mun kami nang maulahnya ja kita, banyu masin, banyu hambar, bahalat beton hanyar kawa. Ni pian kada bahahalatan, mana masin, mana hambar, besatu. Cuma pian kawa memisah, sebelah sini masin, sebelah sini hambar. Aneh. Gawian pian ni aneh banar, menunjukkan pian tu hebat. Hebat banar. Pian ini pulang beolah tu lengkap, mulai nang bebatis empat sampai bebatis dua hingga kada sing batisan. Ya kalo? Bebatis empat, sapi, kambing, unta tu bebatis empat. Nang bebatis dua nang kaya ayam, itik, manusia tu bebatis dua jua ngarannya. Nang kada sing batisan napa? Ular. Bejalan ha, kawa ha. Nah, ular tu mau lurus bejalan bila masuk pipa ledeng nintu aja nya. Bila di luar pipa ledeng nah, ular. Ada nang kawa tarabang, burung dan sejenisnya. Nang kada kawa tarabang, kita. Ya. Macam-macam lengkap pian baulah. Intalu mulai paling halus. Intalu apa? Paling halus intalu. Intalu hama. Hama tu hintalu kaya. Mulai hintalu kutu, paling halus. Kawa Tuhan baulah nang kucilak nitu bentuk hintalu. Sampai hintalu paling gonol. Hintalu apa? Hah? Apa? Nah, dinosaurus jinya. Iya ikam. Tuha, tuha pada aku nih. Aku nang tuha ni kada suah melihat dinosaurus. Nah, berarti inya suah. Nah, ayo sampai mulai halus sampai paling gonol, kawa Tuhan molah. Allah. Bila telinga tu lembeng, beranak. Bila telinga halus, halus banar telinga tu kada sing timbulan, bintalu tu binatang tu. Jadi bila handak tahu bintalu kah binatang ni beranak kah? Ikam suah lah melihat telinga haruan? Kada betelinga lah, bintalu inya. Cuma hintalunya di dalam parutnya. Ya kah? Nah. Kucing, gonol lah telinganya, beranaknya. Hantuhan menciri. Ya. Tikus betelinga jua, beranak. Ayam halus, nah, kada betelinga, bintalu. Nah, itik kada betelinga jua. Jadi cirinya binatang behintalu tuh ada, cirinya binatang beranak ada. Buaya tuh kada betelinga jua. Nah, bintalunya. Ular kada betelinga, ular bintalu. Samut maginnya ai. Di mana telinganya? Bintalunya. Nah, kita nih manusia. Betelinga lah. Nah, Beranak, jaka kita diulah Tuhan kada batelinga, hintalu jua. Hintalu jua. Hanlah Allah. Jadi menonton, nonton ni kisah Allah. Dan semua adalah menunjuk, mengarah kepada, ma ai hebat banar pian ni Tuhan ai. Harat banar sampai kisah diri. Nah, di diri ini kadang-kadang kita lengah sampai akhirnya kita merasa kita nang harat, kita nang hebat, kita nang macam-macam ai. Kita alim, kita sugih, kita ini. Padahal waktu menonton langit itu nampak kehebatan Allah. Padahal waktu menonton itik nampak kehebatan Allah. Harusnya lalu saat kita memandang diri, ini pun adalah kebaikan Allah. Oleh karena itu, lalu agama menyuruh kalau handak saat memandang diri supaya ingat ini adalah kehebatan Allah, jangan langsung ke diri dulu, cengangi langit dulu. Cengangi bintang dulu. Cengangi bulan dulu. Cengangi matahari dulu. Itu pasti dah otak kita madahakan Allah hebat. Allah baikan. Tebiasa melihat, menonton, menganggap ini kebaikan Allah, ini anugerah Allah, ini Allah nang harat. Pindah dari langit menuju bumi. Teparak sikit, tapi tetap, walaupun teparak, tapi tetap melihat bumi ada tumbuh pohon. Oh, hebat pian Tuhan ai. Harat kuasa pian melihat itik, melihat ini. Nah, terakhir ujiannya melihat diri. Kalau sudah kebiasaan mencengangi langit, kebiasaan mencengangi bumi, selamat, maka berusahalah mengamalkan dari dua latihan tadi, waktu mencengangi diri pun, ini adalah kebaikan Allah. Ini adalah kehebatan Allah. Jadi melihat, merenung, manusia nih aku nih, asalnya nih mene, banyu nang mencurat, kada behidung, kada bemata, kada bemuntung, muncul 4 bulan dalam parut bebentuk, 9 bulan lahir jadi bayi, begonol, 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 ya kaya ini nih. Nah, ini sama lawan langit. Ini sama lawan bumi nang kujalani. Langit nang kutonton, bumi nang kujalani sama, kada belain lawan awakku, bahwa awakku ni kada lainnya kisah langit, kada lainnya kisah bumi. Sebagaimana langit bumi itu kebaikan Allah, maka awakku pun adalah kebaikan Allah, kasih sayang Allah. Lalu melihat diri, hebat Engkau ya Allah. Kada sempat menyinggahakan memuji diri. Kada sempat sangkut terkait memuji diri. Karena apa? Sudah terbiasa waktu maamalakan mencengangi langit. Sudah terbiasa waktu maamalakan mencengangi bumi. Lalu saat mencengangi diri kada singgah jua. Walaupun sorang misalnya sugih, tapi kada singgah, diri dan kesugihan kebaikan Allah. Walaupun sorang alim, diri dan kealiman kebaikan Allah. Walaupun sorang misalnya umpamanya adalah pejabat, diri dan jabatan kebaikan Allah. Lalu saat mencengangi diri, beceramin atau merasa kisah diri, ya Allah, pian baikan lawan ulun, pian ulahakan tangan sagan menyuapi ulun, pian ulahakan batis sagan pian ini beulah kendaraan lawan ulun. Kendaraan ulun untuk bejalan ya batis. Kena pian ulahakan pulang sendok lawan garpu ya tangan. Nyala. Dahanu makan iwak tu kada kawa sebelah tangan, paksa minta bantuan garpu. Nang sebelah kiri turun, ting jar. Menjuhut kulitnya kada kawa, paksa kiri nang turun, asal tangan kanan. Kada kawa mun seronganannya, kiri nang datang. Han? Kalau kaitu guru jar, sunatlah makan tu lawan tangan? Sunat, dan boleh jua besendok. Maka kadada di zaman Nabi sendok. Kanapa jadi makan besendok-sendok? Sendok tu kada haram, kada dilarang jua, apalagi makanannya rawan. Cobaan lawan tangan. Rawan nang menggurak tuh. Panas, buat ai nasi kacak. Ada ja sendok, baik besendok nyata kada belatup tangan. Nyata kada luka tangan. Ambil sendok. Nah, nasi sop kawa lah kada besendok. Nah, sendok ambil. Pokoknya nang kadada di zaman Nabi, tapi bagus aja, kada papa. Asal jangan haram, melanggar aturan, kada papa. Ini mikrofon kadada jua zaman Nabi. Nah, asalnya stainless nih kan kadada zaman Nabi. Tapi bagus saja ya kalo, pagar supaya urang jangan tegugur. Nah, PLN ini adalah zaman Nabi yo. Iyalah. Tapi ini bagus nah. Kulkas kadada zaman Nabi. Dah. Mobil paling gancang, mobil nang paling harat di zaman Nabi itu napa? Unta, kuda. Nah, keledai itu tauhu sikit. Kawa nukar unta lawan kuda tunggang. Jadi amunnya kita zaman sekarang, di kita Indonesia ni mobil, motor, motor tu kendaraan kan, pakai asal ampun pian. Jangan maambil pun urang. Nang dijulung Tuhan lawan pian tah. Ya kalo? Nah, betapih asal nutup aurat, beselawar asal nutup aurat, kadada, bagus saja. Nah, diulahakan Tuhan tangan, makasih Tuhan. Ni pian nang harat. Jadi tangan ini bisa mirik acan. Maka bila inya mamirik, nyaman banar acan tuh. Tuhan, baikan banar pian lawan ulun. Inya selalu melihat kebaikan Allah, kasih sayang Allah, sebagaimana sudah terbiasa inya mencengangi langit dan bumi. Nah, maka am dalam kitab tauhid disuruh pandanglah langit. Mantap dah memandang langit, turun memandang bumi. Mantap dua pandangan ini sudah, langit lawan bumi. Ini jelas memuji Allah, jelas menganggap dan merasakan kebaikan Allah. Waktu mencengangi diri, sebuting ja lagi kalo, dua dah latihannya, kelasnya, kada mungkin gagal. Pasti insya Allah kawa melihati diri itu adalah kebaikan Allah. Latihannya dua kelas sudah, pas terakhir kada mungkin gagal insya Allah. Lalu dibawa sembahyang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Merasakan betapa Tuhan nang menolongi, betapa Tuhan baikan. Kenapa inya talatih dah di kelas langit, di kelas bumi. Lalu mencengangi diri ini terbiasa dah. Ini kebaikan Tuhan, ini kebaikan Tuhan. Lalu kena waktu cengangi langit sudah terbiasa, waktu cengangi bumi sudah terbiasa. Pas mencengangi diri, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan seterusnya. Nya kada pernah singgah takait, tatahan, tapuji dirinya. Nah, kada sawat singgah. Kenapa? Tabiasa sudah. Waktu latihan lawan mencengangi langit, tabiasa sudah. Latihan mencengangi bumi, tabiasa sudah. Lalu mencengangi diri, ya kaya itu. Apabila di diri kita ini kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah, seperti kelebihan di langit tanpa tihang, seperti kelebihan di langit, langit itu biru kada kubas, itu kan kebaikan yang dikasih Tuhan ke langit. Nah, kebaikan yang dikasih Tuhan ke diri kita, pandanglah ini kebaikan Allah, ini rahmat Allah. Tapi bila tegawi dosa, jangan memakai maandalakan Allah. Waktu mencuntan. Kenapa nyawa mencuntan? Tuhan menolongi. Ini gawian Tuhan. Nyawa bila menangkap unda sama menangkap Tuhan. Wah, ini luput. Bilanya kita salah, melanggar aturan Tuhan, kita ahlus sunnah wal jamaah wajib memandang kita ada sengaja. Sengaja inilah kita pandang. Ada baistilah, ada basinghaja. Oleh karena itu, mencuntan bedosa, tacuntan kada bedosa. Menjajak bedosa, tajajak kada bedosa. Maigut bedosa, baistilah. Taigut pang kada bedosa. Memperkosa bedosa. Teperkosa pang kada ada teperkosa. Adalah teperkosa. Melului selawar aja bakakancangan. Katok tejarat mati, ambil gunting, nah itu Allah, teperkosa am jar. Teperkosa nangapa? Memacul selawar aja baistilah. Nah, tabuat jar, tabuat nangapa, dasar membuat. Oleh karena itu, maigau itu kada berdosa. Maigau, maigau. Bang, tempelengnya kawan. Kawan higa guring. Inya bemimpi bakalahi. Bang, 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 bang. Uma bujuran menampar. Kawan, eh, bungul apa, bungul apa, bungul. Sangit kawan. Bangunnya. Apa janya? Migau. Bedosa lah? Kada, karena migau. Tapi pang kawal tetap ai bincul. Cuma nih bicaranya dulu kada bedosa mintu nah. Kanapa maigau? Kanapa jadi kada bedosa? Kadada singhaja. Kadada baistilah. Saat kita baistilah, besinghaja, akuilah, ya Allah, ulun nang salah, ulun nang bedosa. Baistilah mulai rumah ka masigit, niatnya gin handak mancuntan sandal guru. Baistilah kayapa? Besinghaja. Nah, maka baistilah besinghaja, jangan mintu, oh ini gawian Tuhan, ini takdir Tuhan, awas nyawa mangacak unda, ini gawian Tuhan, itu pukuli ja lagi. Bila inya manyangit, gawian Tuhan bungul ai itu. Nah, itu aja lagi sudah. Gawian Tuhan, gawian Tuhan. Mangga urang handak masak dicuntannya. Kenapa? Gawian Tuhan. Sandal urang bahantangan dicuntannya, gawian Tuhan, itu pukuli banar ai lagi dita. Bilanya, kenapa nyawa mukuli unda? Gawian Tuhan bungul ai itu. Nah, lek jadinya. Mun masih betakun kenapa dipukuli, berarti itu ngarannya maandalakan Tuhan, handak indah dipadahakan salah. Kenapa buktinya indah dipadahakan salah? Mbahnya nang mencuntan pukuli urang, kenapa nyawa mukuli unda jar? Nah, betakun maka jar gawian Tuhan. Bilanya saruan jangan dijulungi nasi, Jangan dijulung iwak. Kenapa ndak kada dapat jar? Gawian Tuhan bungulai itu. Nah, kayak itu aja. Enggak lah. Jadi patut bagi orang nang sudah beriman dan orang yang sudah meyakini akan keesaan Allah, bahwa ia melihat dan suka memandang fi'ilnya Allah, perbuatannya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap suatu kejadian. Jadi orang bahari, anak sudah dari masa mulai paham dilajari tauhid. Urang menawaki, awas nyawa. Awas nyawa memandang ini gawian makhluk. Awas. Nyawa ni ditawaki ini gawian Tuhan mendatangkan bala lawan nyawa. Lagi halus. Imbah maunjun, cuntan urang. Iwak unjunan maka maunjun bapanas, lapah. Cuntan urang, awas nyawa maanggap ini gawian makhluk, awas nyawa. Badiam, kada wani, terbiasa suka dan sering, sering lalu suka, sering meingatakan ni gawian siapa, ni gawian siapa, ni gawian siapa, lalu lantaran sering, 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 lalu paham. Imbahnya paham, urang paham lalu suka, nya bila paham lalu timbul katuju. Katuju, imbah katuju kada baalih lagi sudah, inya paham. Nya paham. Asal anu sering aja dulu, sering kaya betahajud jua tuh. Dirancaki betahajud, kada paham jua pang kenapa jadi betahajud nih, cuma dirancaki dulu. Rancaki bangun jam 3, bangun jam 3. Imbah itu paham, oh ternyata di sini waktu nang Tuhan bilanya kita berdoa kabul. Di sini bila beurusan telancar sikit, mulai paham, maginnya ai katuju. Nah, sama awas nyawa melihat gawian makhluk. Awas nyawa. Oh, sekalinya paham, dasar bujur. Bila mencengangi dan meingatakan ini gawian Allah, paling kada sabar. Paling kada sabar. Kada talawani lah. Kada langsung emosi. Kanapa? Ni gawian siapa gerang? Ni gawian siapa gerang? Terus sandal ni hilang. Nah, nang maambil ni nang menjulung semalam jua. Nang menjulung Allah Ta'ala. Berarti nang maambil siapa? Allah Ta'ala jua. Cuma prosedurnya carii ja, tapi kada sangkal lagi. Nah, itu sekalinya fadilatnya. Mencarii tapi kada sangkal. Coba jakanya kada ingat lawan anu gawian Allah Ta'ala, bisa bemamai tu becacari tah. Bungul banar tambuk bangsat, kurang ajar, hantu tempunau. Unda ni hadir di majelis sagan berbuat kebaikan, menuntut ilmu agama, maling ni kada belampu. Jadi jar nang kawan, justru maling am kada belampu. Jakanya urang wali belampu. Ilah, bujur jua lah jar. Nya maling pang, lalu kada belampu. Ya kada. Nah, jakanya wali belampu. Bapa ngapa jar? Ai sabar ai sudah. Kaya pun handak sabar. Tahu kada jar? Sandal ni ja nah belum bayar lagi. Utang. Mbah kada kawa ai. Nya ampunnya jua nang maambil. Nah. Syukur jua dipinjam. Ini kaya pakai sah bayar duitnya. Bapadah lawan nang menjual, sandalnya hilang. Ya unda kalo menggantii, kada papa. Bila ada duit gantii. Sampai ka mati nang kada kawa bayar kaya apa? Allah kena nang membayariakan asal nyawa beniat bayar. Janji Allah. Siapa handak bayar hutang tapi belum kawa, tapi handak belum kawa, Allah kena nang menggantiakan. Amunnya dasar kada handak bayar, umpat Allah menghukumakan. Nah, asal niat bayar aja, ayu ja sampai tabawa mati, jangan berpikir. Kenapa? Tuhan kena nang mengganti, membayariakan. Nah, jelas lah, paham lah. Mudahan. Jadi wahdaniyat artinya esa. Zat Allah itu saikung haja. Urang nang jadi Tuhan saikung aja. Sifatnya itu banyak, tapi adanya lawan Tuhan aja, kadada lawan nang lain. Dan gawiannya satu, artinya satu aja nang bagawi. Arti satu nang bagawi, inya aja nang menjadiakan, nang meolah dan mengeluarkan tiada menjadi ada, ada menjadi tiada. Dalilnya apa? Nang rancak kita baca tah lawan ayat hobi pian. Bila rakaat kedua, Qul huwallahu ahad. Ya kah? Sampai cucu hafal. Kai rakaat kedua kena Qul huwallahu pulang. Padahal Qul huwallahu ahad ini bila dibaca tiga kali sama membaca sebigi Quran. Nah, tiga kali membaca. Siapa membaca Qul huwallah 12 kali hatan lapar, maka insya Allah kanyang. Nang nyata dulu hatan lapar kawa membaca 12, berarti kada lapar banar. Itu nang nyata sudah. Masih kawa aja membaca, berarti kada lapar banar. Kelaparan, baca aja Qul huwallahu ahad, Tuhan kena maulahakan kanyang. Allah nang maulahakan kanyang. Amalannya apa? Nah, belajar, suka menonton. Jadi pamulaan nang ditonton apa? Nang di atas dulu. Kisah nang di atas itu nyata bulik ke Allah Ta'ala kisah tu. Cengangi pulang bumi, bulik pulang ke Allah Ta'ala. Lalu latihan terakhir mencengangi diri. Ini nang bisa sangkut-sangkut nih. Sangkut dahanu taakui seorang alim, taakui seorang sugih, kada ingat nang baik tu Allah, kada ingat nang harat tu Allah. Tapi latihan dulu langit lawan bumi supaya kena waktu mencengangi diri lihai sudah. Lihai, lihai kalau bahasa Banjarnya ta. Nah, langit dulu nyata tu mencengangi langit sampai taakui seorang harat, bungul banar, maka kisah langit, maka kisah bumi, maka kisah matahari, nyata dah Allah nang baik. Pas mencengangi diri, nah itu nang dijaga. Latihannya di dua tadi, insya Allah berkat latihan di dua tadi, mencengangi diri sama mencengangi langit, mencengangi diri sama mencengangi matahari, supaya melihat kebaikan dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu bawa beibadat supaya magin melihat lawan kebaikan Allah. Bawa sembahyang kah, bawa mengaji kah, bawa bejikir kah, lalu membaiknya ai Tuhan, membaiknya ai Tuhan, lalu memuji tarus lawan Tuhan, lalu bekuat wahdaniyah, bekuat maasaakan Allah. Paham? Nah, ke situ dulu. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.